Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика, вежарий, йижарий. Балла жимма хьалха йолуш ду вай, дона. ТӀаккха ма хетта болу ца би вай хӀокху дийнахь, дона. Но, алхьамдулиллахӀ, дона, тоьар ду. Делахь, Аллахь тӀе кху хаьий шуна, хийла иза ваххойша, кӀенташа, дона. Нохчийчохь долу хьал, Нохчийчохь и бан безаш болу хийцамаш, дона, социального характера. ТӀаккха, я имею в виду, некъ, тӀай, маьждиг, дитт дӀадер, кхидерг, кхидерг. Хийла иза цхьа, хийла доккха, дона, вай хӀун дийр ду, вай кӀаддалур дац, вайга ахча дац. Кхузахь дича динарг ца хуьлу, ва хӀара хуьлу. Доцца аьлча, ца дуьйцучи, ца олучи хӀума дац боккъала, дона. Валлахь, иштта гӀийла оцу нахе хьажар хуьлу сан, дона. Ойла йоккху ас, везан Дела, хьажа, жуьгти болу меттехь цара йина пачхьалкх. Вукху Сингапурехь динарг, вукхунах динарг, европейский пачхьалкхаш хьаьжжинехь, везан Дела, цара и къамел деш долуш, ӀатӀайинара ма кӀаддий дацара цара. ТӀаккха комплексный оцу цхьаболчу, дона, дика ду, дона. Нохчийчохь 1,5 миллион адам ду-кх, масала. Оцу 1,5 миллион адамо просто гена ца боху, гена ца дуьйцу вай, цхьа дитт дӀадийча, Нохчийчохь 1,5 миллиона дитт дича хир ду. Вай, Дала мукъ лахь, до 2025 года заложить дина цхьацца план ю, Дала мукъ лахь, иза ю, 1 миллион дитт дӀадуьйр ду, Нохчийчохь 500 тысяч, Кавказехь диснарш вукхара дӀалур ду аьлла, дона. ТӀаккха, делла, дона, и санна ойланаш ю нахаца, валлахь, не то что, дона, хӀума дан ойла а ца хуьлу-кх, дона. Юха тӀаккха дагадогӀу хьуна, и кхана тӀедогӀуш долуш къемат де делахь, тахана дитт дӀаде бохуш долу хӀума. Прямом, косвенном значении, муьлхха агӀор кхета хьайна луучу агӀор. Косвенном значении со хьаьжча, цигахь луург хӀун ду боху Ӏеламнаха. Масала, дона, ахьа дитт дӀадийча, хьо стом кхалкхуьур вац, я и цу тӀе стом бала кхуьур бац. Цуьнан маьӀна Ӏеламнаха дӀадуьйцург, деш долу дика саца ма де боху ду-кх, дона. Цхьанна агӀор саца ма де, дог ма дилла боху, дона. Масала, хьалаьцча, хайрехь цхьаболу нах хуьлу, дона, тӀайна чун ду аьлча, некъаш хӀун ду аьлча, ва, дона, хӀокхуьнан болх бац, оцуьнан болх бац, бац. ХӀора а стеган болх бу, дона. ХӀора а хьо дӀаваханий цхьана меттехь, хьо волчохь, дона, дича хила дезаш, дона, хьо волчохь тӀай хила дезаш, дона, хьо волчохь, дона, нахана гӀо хила дезаш, дона, хьан дахар, дона, хьан дахар боккъала а ирсе хила дезаш, дона, хийцамаш бар тӀехь, дона. ТӀаккхий бен, дона, оцунах гӀара дахар, дона, душ дац, дона, адамийн, дона. Цундела и къамелаш деш болу нах баре дегӀар ду, цаьрга ла ца дегӀар, и къамел дочаьрга дукха дегӀар, дона, и къамелаш ца дар, шаьш кӀад ца даха, деш гониг, дона, иза охьа ца теӀар, дона. Хьан аьтту бацахь, дона, Нохчийчохь тайп-тайпана благотворительный фондаш ю, дона. Ва, дона, кхин хӀумма а хьоьга далуш дацахь, боху аса, обратиться дан. Хьан уьйраме дӀа а волло, дона. Уьйраме дӀа а волло, это администрация. Кири, щётки эца, хьуна цхьа хазахеташ лур ю, любой администрация лур ю хьуна. Кира хьакха просто, дона. Просто Ӏадат де, кӀирнах цкъа, Дала мукъ лахь, дона, сайн куьйнахь, сайн юккъехь, дона, кехаташ хьалахьор ду-кх ас, дона, я мусор хьалахьор ю-кх ас, Делан дуьхьа аьлла. Хьо ца гучу кепара, примерно, хьо кхин а чӀогӀа риа хьо ларлуш велахь, дона. Дан йиш йоцуш хӀума дац, дона. Просто нужно захотеть, как говорится, дона. Цундела, вежарий, йижарий, дакъа да, ян даха йиш йолуш дац, дона. Вай хӀора а сагатдан дезаш, везан Дела, Нохчийчохь хӀун дийр дара те, пайдехь, дона, хӀун дийр дара те бохуш, дона. Образование хуьлу, социальное преобразование хуьлу, и муьлхха хӀума хуьлу. Лулахь, хотя бы лулахь болчарна, хотя бы радиусом 40 домов аьлла ду Ӏеламнаха, дона. Царна гӀо дар, дона, церан хьал хьажар, дона. Эцу участковый, примерно. Участковыйчуьнга хаьттича, цуьнгахь полная информация хуьлу. Администрация ю, сельсовет ю. Полная информация. Ла-ма-ло цара вай мел еза, дона. Болх бечарна дац, дона, сагатдечарна. Атта ду критиковать дан, дона. Хала ду двигаться дан, дона. Дала тавфикъ лойла вайна, веза воккхун Дела.